بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. قال الله تعالى قد تعالى عز وجل قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا الشفاعة والكافرون هم الظالمون. صدق الله العظيم. خدي تعالى عز وجل مها رمضان مها جوامرتيه قومرود ريا خدي تعالى جوامرتيه بكين. خدي تعالى دبيجي أي أهل إيمان أمة محمد عليه الصلاة والسلام أنفقوا دريا خدي تعالى بدن مما رزقناكم رزق خوا أو تشتيق رزق ويا بدن دريا خدي تعالى عز وجل من قبل أن ياتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. دبيجي خدي تعالى عز وجل دبي بريا بمرن دويرو جاغون هنا آخرته ده بو بيع بازار تنه و دوستاني و شفاعت تنه كافر ظالم. خدي تعالى ما إيقاظ دكي قدريا خدي تعالى ده أم إنفاق بكن جوامرتي بكن داغو خدي تعالى جي بري رحمة خبديما. پیغمبر عليه الصلاة والسلام قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اجتهدوا يوم الفطر في الصدقات وأعمال الخير والبر من الصلاة والزكاة. قوتي يا رسول أكرم صلى الله تعالى عليه وسلم اجتهاد بكن اجتهاد بمعنى قومرو أنمي بديش ورخباتي بكي. قوتي بصدقة بأعمال خير بقنجية بالصلاة بالميجي بزكاتي. دبي مها مبارك ده هر اشتغاليا قومرو بكي تسبيحاتي قومرو بدي ذركعت الميجا قومرو بكي قومرو نصيحتك آيتك قرآني قهدار بكي غيري مها رمضاني مها رمضاني خيرا ومظنة. أي إنسان أي زاروي بني آدم عقلي خو بدا سري خو خدي طالت مشيار دكي. دبيجي يا أيها الذين آمنوا أي أهل إيماني أنفقوا بدن مما رزقناكم برزق إخوة من قبل أن ياتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا الشفاعة. وقتيقو أم بمرن دنيا يمهرن خدي تعالى دبي قوته قدرتها ونامي قون دريا مدى تشكي بكن نون كارن بيعي بكن ونون كارن دوستاني بكن ونشفعت تجور هيا إجا فرصة دستي مدى قرك دبي مها مبارك مها رمضان مها رحمة مها توبة مها مغفرة مها خلص بونا الجهنمي مرو قيمتي وزانبي شخورتي دا عمل صالح بكي. ويقول النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم أو رسول أعظم پیغمبر مظن حضرت محمد عليه الصلاة والسلام دبيجي: سبعة يظلهم الله في ظله أي في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله أي يوم القيامة. رجا قيامتي قو خدي تعالى إنسان راكش تربا حشر ببن حدث في جبه أمة محمد عليه الصلاة والسلام وهرم من سيا عرشي خدي تعالى. Lewra dibê mêvanê Xwedê Teala û Xwedê Teala qîmet didê wana. Heft sinif ji vê ummeta Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem hesab û ezab ji wan re tune. Ev her heft sinif em ê bêjin ana yek bi yek. Ewel îmamun adil, însanê xwedî edalet. Însanê ku bi edaletê emel bike. Îmamê adil sibe li qiyametê wê li bin siya erşê Xwedê Teala bê, wê mêvanê Xwedê Teala bê xelk 50,000 sal, 100,000 sal wê di hesab û ezab de bin. Edalet ji me temama önemlî û muhim e. Yê di dua ku sibe li qiyametê li bin siya erşê Xwedê Teala bê, ve şabun neşe'e fî îbadetillahi Teala, ew însanê xort ku xortaya xwe di riya Xwedê Teala derbas bike. Di riya Rebbil Alemîn derbas bike, di guneh û îsyan û xefletê derbas neke. Xortê tobedar hebîbê Xwedê Teala ye. Xortê tobedar sibe mêvanê Xwedê Teala ye, özel muamele, muamela xas wê Xwedê Teala bi xortê tobedar re bike, wî daxilî bin siya erşê xwe bike. Yê ewil îmamê adil, yê di duwa însanekî ku xort bê û nimêja xwe û taeta xwe û îbadeta xwe bikê, Xwedê Teala Ezze we Cel wî dixê bin siya erşê xwe. Wê siya we reculun muellequn qelbuhu fil mesacid, Ew êsiya jî ew ê ku qelbê wî bi camiya bi girêdaye, dixwaze ku mala xwe, nimêja xwe li camiyê bike. Yanî însanekî ku ehlê cemaetê bê û ehlê camiyê bê, sibe li qiyametê dibêje Hezretî Muhammed aleyhisselatu wesselam, Xwedê Teala wî heşr dike, wî dixê bin siya erşê xwe, ezab û hesab pêr nabê dîtin. Ê siya jî însanê ku ehlê camiyê û cemaetê bê. Yê çara dibêje Resûlê Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem ve reculani tehabba fillahi ictema aleyh ve teferraqa aleyh. Wextê du heb ji bo Xwedê Teala ji hevdu hez bikin. Ji bo Xwedê Teala li kêleka hevdu rûnin û ji bo Xwedê Teala ji kêleka hevdu rabin, ji wan însanê hanê re jî roja qiyametê ezab û ji wan re hîsab tune ye, îlleh muamela xas, îlleh muamela özel ku Rebbil Alemîn Celle Celaluhu bi wan re qîmet bidê wana, wan ezîz bikê li qiyametê. Qiyamet dehşet e, qiyamet zulmet e, qiyamet ezab e, qiyamet nexweş e, qiyamet birçîbûn e, qiyamet tîbûn e, qiyamet tazîbûn e, qiyamet şeqawet e. Ama ev însanê ku pêxember dihejmêrê aleyhisselatu wesselam, ev her heft sinif ji ummeta Muhammed aleyhisselatu wesselam sibe li qiyametê wê li bin siya erşê Xwedê Teala bin. Wê Xwedê Teala muamela xas bi wan re bikî. Yê pênca ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله yê pênca jî eger însanek pîrekek însan dawet bike bi bal zînayê ve û maneh tune bê ama ku ji tirsa Xwedê re bêjî ez nakim Ji tirsa Xwedê Teala bê ez îna nakim, sibe li qiyametê wê li bin siya erşê Xwedê Teala bê, wê Xwedê Teala Ezze we Cel mukafatekî mezin bidiyê, muamela xas pêr bikê. Yanî însan wextê ku bi namûs û xîret bê û xwe muhafiz hafiz Xwedê Teala ye, ku hifza xwe ji zîna bikê, sibe li qiyametê li bin siya erşê Xwedê Teala Ezze we Cel wê rûnê. Yê şeşa ew ê ku dibêje Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam, Ve reculun teseddeqe bisedeqetin feexfeha heta la te'lem şîmaluhu ma tunfiqu yemînuh. Ew ê ku ciwamêrtiyê dike ku destê rastê didê ê çepê pê nahesînê. Yanî sirf ji bo zat û ezameta Xwedê Teala ciwamêrtiyê bike. Ew jî wê li bin siya erşê Xwedê Teala bê. Sibe li qiyametê însanê ciwamêr xas ku ji bo Xwedê Teala malê xwe didê, Xwedê Teala Ezze we Cel muamela xas pê re dike. Ya hefta dibêje Hezretî Muhammed aleyhi selatu we selam, Ve reculun zekerallah xaliyen fefadet aynahu rewahu'l Buxarî. Wextê radibê nîvê şevê weya sê behra şevik mayê, ev însanê he radibê ji tirsa Xwedê Teala digrî. Ji tirsa Xwedê Teala digrî ve ya Rabbî tu me efû kê, ya Rabbî tu min navê cehennemê. Sibe li qiyametê ew însanê ku ji tirsa Xwedê Teala rabe û bigrî, Xwedê Teala wî dixê cenneta Fîrdews û muamela xas bi wan re dikî. Ev her heft sinifê ku me hejmartin, sibe li qiyametê ev însan li cem Xwedê Teala zehf bi qîmet in û zehf bi rûmet in û Xwedê Teala qîmetekî mezin di wan didê. Yanî gelka jê mero karê bikî. Yek, edalet bi nefsa xwe re bikî. Zulmê li nefsa xwe nekî. Însanê ku zulmê li nefsa xwe bikî wê hêviya edaletê mero jê nakî. Çilo însan zulmê li nefsa xwe dikî wextê ku bi ya Xwedê nekî û bi ya Quranê nekî û riya Hezretî Pêxember nemeşînê ew însan zulm li nefsa xwe kir. Lewra xwe kire musteheqê ezab, xwe kire musteheqê ku Xwedê Teala wî têxê nava agir de. Yê di duwa. Ew ê ku xortaya xwe ne di riya Xwedê de serf bike, dibê wela ez xort im û ez gênc im. Na, gerek mero di xortayê de taetê ji Xwedê re bikî. Wextê ku mero gênc e, malê xwe di riya Xwedê Teala de bidê. Wextê mero gênc e, mero nimêja zêde bikê, rojiya zêde bigirê. Lewra di ixtiyariyê de mero zeîf dibe. Resûlê Ekrem bêjê xortê tobedar li bin siya erşê Xwedê Teala ye. Yê çara ehlê camiyê, ehlê cemaetê, ew ê ku qelbê wî bi camiyê ve ye, ew jî mukafatekî mezin jê re heye. Yê duwa ku wextê ji bo Xwedê me roj hevdu hez bikê, ji bo riza Xwedê Teala me roj hevdu hez bikê. Mero ji bo Xwedê Teala li kêleka hevdu rûnê û ji bo Xwedê Teala ji kêleka hevdu rabê. Gotiye û ya pênca jî gerek mero bi xîret bê, mero bi namûs bê, mero hifza xwe bikey zîna, mero dua bikê bê ya Rabbî tu hifza min û zarwê min û zurriyeta min bikê ji vî fi'lê şenî'. Bo Xwedê Teala Azze we Cel gotiye di Quranê de nêzîk nebin. Însanê bi xîret, însanê bi namûs, Pêxember dibêjê aleyhisselatu wesselam, Ve reculun de'ethu imre'etun, da'wet ji bal pîrekê dike. Pîrek wî da'wetî zîna dike, ama zilam dibê ji Xwedê Teala ditirsim. Sibe li qiyametê mukafatek jêr heye ku li bin siya erşê Xwedê Teala li kêreka Resûlê Ekrem rûnê ji vê şerefê meztir tune ye.